Kardom. Kadokave solangdo Karbi arat do-an, Karbi khei kachinghon, Karbi kedo-an. Neli pini labangso achatai kevang abang kaprek kali, lahelo. Non kevangji achiklo niphai 11 lapen niphai 12 aru achiklo, labangso Karbi Recho pen mate Artupli Lindok kedo-an, lapen ke Delhi Pator Synod Miji Katharbura arnam pharo chingki chingvaisi ilitum a-Karbi mate ilitum aron ajutang mate ilitum anim rokom abi apan kecho kejun Servan 21 lapen Servan 10 aphuthak pini penang an ove kimi atum pen danglok, neli pen danglok, penang an non ove kimi atum abangke kacheron kachebak, koso amei alongsi Servan 21 kachebak loi ma, koso asai angdeng, koso program ahut, koso amei ahutsi Servan 10 kachebakji ma pen danglok, non ove kimi atum chininedetlo. La apar tame cha Rengbonghom ahut ason chotcheng along jiroi jisung pen mate rat pen chingki chingvai ajai mek dengsi chejor chelang aphuthak punon penang an ador mui pathiksi pini la-an angdeng nanglelo. Lasi non a-Karbi Recho sitame akehai Longsing Ronghang ilitum kachinghon-ai Karbi a-Recho, alangli kamatha pon pen arnam pharo atum chingki chingvaisi chedonsar pen Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi pu kepeman ponji amei along kadokave aphan neli kapachini kangtung lapuson helo. Neli ese rong asar isap, rong asarlo. Lapen ke Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei along ameiphulo. Neli men Ronjit Ingti. Halatbak bangso a-committee kedo nangkok abangke akaprek kali. Recho kethe keding atum ako akai ason kalilo. Development nangji apharman pen danglok, recho atum keklem nangji kedam nangji asai along isi alanglitum kedo kedam along isi a-file chingkep ponchot chelonle pu ajoine nelitum labangso committee amahang patheklo. Pen nelitum cherapdunbomlo. Nanglitum kedamtang apor sitame lam arjan along theklonglo, nelitum a-Facebook page along sitame, mane nelitum YouTube along sitame nanglitum theklonglo. Kove rong rong nive sitame nelitum edambomlo. Lapen hadak ko-an ma kapachingthur nangji asai angdeng alanglitum pen nangketoi akam an nelitum klemdunbomlo. Lasi kevangjilang sitame ilitum hadak ke ilitum party song abang chipupepinsi non kevangji labangso amei along abangke, labangso kehang abangke kedo sitame nelitum atumi an keron penang an tanglo. Non ke tangte Habepi lapen Chomkheli dolang. La apar tame labangso asai angdeng chepatangsi kevangjilang aphan neli achiningri abangke Ser Hongthom amei le punon, Longri 12 Sar Habe amei le punon, lapen alongri tin aru pulo mate longri committee lo, la Longri Sar Habe amei pulo. Lahai song kedo-an sitame ilitum kaprek kaprek mathathepin pen arnam pharo atum kepha pura haladak le kaningjeji alam an kachethanji alam an sitame ilitum labangso tarik 11 niphai 11 arni pen ilitum Ajo Krungsai amei mate debate discussion pen danglok ilitum haladaksi chingki chethan longpo. Pen neli pachinidun kangtung abang lahelo, kevangcheng nangji abangke dak ketok along ta kedo along ta dolo. Habe abangke kedo-anlo. Lapen ke Mutiar bangpho, Basapo bangpho, Hemai bangpho, Bortemen bangpho, la inut akethe pen bangpho pho abangke niphai 11 arni lo. Lapen ke niphai 12 arni abangke Mutiar kedo-an, Hemai kedo-an, Basapo kedo-an, Bortemen kedo-an, rong asar kedo-an. La abangke halabangso arni rat ameipi arnisi vangpet nangpo. Kedam kevang avarsai abangke nahok pen sitame sikponpo pusi pachiniponlo. Lasi labangso kevang along neli kachiningridun kangtung abangke ilitum apindeng asumpot mate ser chingthangjir atum an abangke, ser korte, rup korte atum an abangke, pindeng sumpot abangke ekdom 100% mane nangchingthang-et nangpo. Jongsi kalidet pulo tangte kedo along ta pachinidunlo, mei along pen abangke dengpon-ik thekthedetpo pusi pachiniponlo hadak sitame. Lasi neli kachiningri kangtung abangke ilitum jiroi jisung along lamlun do-an, kachethan kachimumji alam kedo-an, ilitum a-Supreme Court mate ilitum akangtuinei mate ilitum Karbi atum ateri abangke Ronghang, Rongbong, Rong Arak along helo. Haladaksi ilitum kachingki kachethan asai angdeng sitame hadaksi ilitum chetongpet nangpo. Kachingki kachethanji asai angdeng lam kedo-an sitame. La apotsi ilitum kadokave song hamphang do-an sitame ilitum halabangso amei along ke kachingki kachethanji, ne ta bidi sore kipidunji pura kamatha ser korte kedo-an, manpeng kedo-an aphan chiningri lethot lethotlo. Labangso ilitum kepamanpon amei along me-et chun-et pen ilitum kepachunponji aphan anuttin sitame ilitum arpu dolo. Dak kephapon abangke lahelo. Mohet sitame thanlo. Recho pen danglok artu phli lindokpo. Lapen ke Delhi Pator Senot Miji Kathar Sarpo kedo-an hadak arnam pharo pen chingki chingvaisi amuk asong, amuk asong pu, pupe pensi haladak abang arnam pharo chingki chingvai pensi jiroi jisung pen lam chepachoi seroi, bidi sore chepi seroi pen ilitum chingki chethan nang pu asai angdenglo. Lasi akaprek kematha-ik nangnelo. Ilitum pini pinpomar atum aphan sitame ilitum manpeng ko-an ma kachipi nai, chipi thekthedet asonsi theklonglo. Lapen ke jiroi along sitame habe atum aphan manpeng ko-an ma kachipi nai, la sitame pan thekthedet asonsi theklong. Lapen ke ilitum ma manpeng kedo-an hemai mate rong asar mate mutiar basapo burtimen kedo-an manpeng kelongver nangji aphan, manpeng kedo atum sitame kachiklem nangji asai angdeng, e-ot edur pen danglok, rat pen kachingki kachethan, labangso ajaimek haladaksi ilitum kepaklangji alam an sitame paklang nangpo. Lasi ilitum pirthe plangrap pen ilitum a-Karbi, ilitum labangso aron atang kecho abi apan pen danglok, anim arokom pen danglok, ilitum kevangjilang ove ove mate sining longle ru retik kereng sapver nangjilang pu kamatha along ilitum kadokave sitame mathadun pen kachetongdunji aphan neli ese rong asar mate Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei, ameiphu ahin pen choningridunsi kadokave sitame phun me-et pen ning klar-et klarsap pen labangso Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi along nangchetongdunpo pu neli kadokave ser korte kedo-an aphan choningrisi suri suri mate lakha un-e pin ning kangsam akardom churusi ington-ik koklo. Kardom.